Республикӑн ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗ ҫӗнӗ ертӳҫӗллӗ пулчӗ. Малалла тилхепене Наталья Николаева тытса пырӗ. Ку йышӑнӑва пӗрлешӳ пайташӗсем черетсӗр ирттернӗ 19-мӗш съездра ҫирӗплетрӗҫ. Хӗрарӑмсен канашӗ юлашки 3 ҫулта 15 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче «Килти килӗшӳ – чӑн-чӑн телей», «Тимлӗхпе сыватни», «Чӑваш Ен – халӑхпа культура пӗрлешӗвӗн вӑйӗ» проектсем, «Халӑх йӑли-йӗркине упрасси тата вӗрентесси», курав тата ытти те. Вӗсем пурте ҫемье пуянлӑх пулнине ҫирӗплетекен, ӑна упрама хистекен ӗҫсем. Пирӗн республикӑра питӗ хастар хӗрарӑмсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ проектсене хутшӑнса ҫемьесене, чирлӗ ачасене, инкеке лекнӗ хӗрарӑмсене пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвне 5 хулари тата 21 районти канашсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем 500 ытла хӗрарӑм канашне пӗрлештереҫҫӗ. Ҫемье пӗлтерӗшне ҫӗклесси, хӗрарӑмсен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатасси, вӗсен прависене тивӗҫтересси, обществӑра унӑн пӗлтерӗшне ӳстересси вӗсен тӗп тӗллевӗ. Ҫак ӗҫе малашне Наталья Николаева йӗркелесе пырӗ. Пухура ӑна канаш ертӳҫи пулма суйларӗҫ. Паян эпир ҫӗнӗ руководителе суйларӑмӑр. Вӑл Николаева Наталья Алексеевна, питӗ активлӑ хӗрарӑм, тӗрлӗ проектсен авторӗ. Ҫав вӑхӑтрах малалла хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ мӗнле ӗҫлесси пирки калаҫрӑмӑр. Хамӑр умра лартнӑ тӗллевсене эпир пурне те пурнӑҫа кӗртессе шанатпӑр. Ҫавӑнпа та пире ҫак ӗҫсе туса пыма Олег Алексеевич Николаев пулӑшать. Влаҫ органӗсем, муниципалитетри руководительсем пире пурте пулӑшса пыраҫҫӗ. Пухӑва хутшӑннӑ Олег Николаев хӗрарӑм кил тӗрӗшре ҫеҫ мар, тӗрлӗ тытӑмра та, политикӑра та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тунине каларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче арҫынпа танах тӑшмансемпе кӗрешнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӑван ене ҫӗкленӗ. Паян та вӗсем заводсем те ертсе пыраҫҫӗ, ачасене вӗрентеҫҫӗ, общество ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Хӗрарӑмсен канашӗн хастар пайташӗсене Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.